Phaibai di joto bayaro, chini samung tangnani. Baksa ba damra twi di, baksa ba langa hor di, baksa ba kasleng kha di. Phaibai di joto bayaro, chini samung tangnani. Baksa ba damra twi di, baksa ba langa hor di, baksa ba kasleng kha di. Phaibai di joto bayaro. Khoksa tongmili joto pungbai kha sal bo kaui phaikha. Ani mung khai Somol Debbarma, Bubagrani kokhe sengkrak. Hwnkhe nwng kuno Bubagrani je kuno post rogo toro tong, kisa post rok bung sakai, nini designation rok sakai belai chanai. YTF Khowai Political District ni secretary. Belai khe hambai. Hwnkhe takhuk norok oro tini samung khlaina bagwi phaijak, mane tamni bagwi phaimani norok o jaga o samung borokno chubana bagwi? Abo last week ni kok, oro kaisa ban kundri hai khaikha. Warma Bed School hinwi kaisa tongo, Purabari amchai o, 26 Asrambari constituency under o kwlaio. Hwnkhe oro school, je school ni hostel, classroom, abo bebak no a ban kundri nokbar o uriui nok rok bai thang bai kha. Hwnkhe aboni bagwi swrwng tongnai oroni je student rok borok belai kheno jwngjalo kwlai kha. Borokni school bo tabuk bondo no wngna, almost class rok choliya na ang uansuk naimani. Oroni classroom rok swrwngwi bongni nukhung rok joto sibrwi thang bai kha. Hwnkhe abono nugwi chwng khwnaui oro kisa chubaui nok rokno kisa sukda swnamwi rwi mano hinwi chwng phailaimani. Oro Asrambari constituency ni under o tongnai Tipra Mothani adong rok tongo, YTF, TWF jotono milwi chwng tini phaio. Chwng total miliwi parents rok bo phaijak, actually student rok parents rok bo tongo. Hwnkhe khe chini Tipra Motha Bubagrani je sengkrak rok hwnkhe oro at least